Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. March thla ni 15, 2000 kum 26, Lent caan a voi linak zarhpi ni i kan rel hngami a voikhatnak Baibal. Samuel ukkhatnak a ngan 16 a hme pakhat, paruk in pasarih, pahra in 13. Bawipa nih Samuel sinah cun, Israel mi hna cung i siangpahrang a sinak in ka hlawt na hmuhmi Saul kong ah hin zei can dah ngaihchia in na um lai? Na ki ah khan chiti rawn law va kal tuah. Nangmah cu Bethlehem khuami Jesse sinah kaan thlah lai, zeicahtiah amah fapa hna lakah siangpahrang ca i kaa thimmi a um cang, tiah a ti. Annih nih an rat tikah Eliab kha a zoh i, Bawipa chiti thuhmi cu Bawipa hmai i a ummi hi a si hrimhrim ko, tiah a ruah. Sihmanhsehlaw Bawipa nih Samuel sinah cun, A muisam in siseh, a pumrua in siseh zoh hlah, zeicahtiah amah cu ka hlawt cang. Zeitintiah Bawipa nih cun mi i an zoh ningin a zoh lo, mi nih cun lenglei langhning kha an zoh, sihmanhsehlaw Bawipa nih cun lungthin kha a zoh, tiah a ti. Cun Jesse nih a fapa hna chung i pasarih kha Samuel hmaiah cun a kalter hna. Cun Samuel nih Jesse sinah cun, Bawipa nih mah hna hi cu a thim hna lo, tiah a ti. Cun Samuel nih Jesse sinah cun, Hika ah hin na fapa an dihlak in an um maw? tiah a ti. Cun anih nih, A ngakchia bik a um rih, sihmanhsehlaw zohhmanh, amah cu tuu a khal, tiah a ti. Cun Samuel nih Jesse sinah cun, Mi hei thlah hna law amah cu va la hna seh, zeitintiah hika a phak hlantiang kan ṭhu lai lo, tiah a ti. Cun a hei thlah hna i an run luhpi. Amah cu misen tertar te, mit au dawh ngai, midawh ngai a si. Cun Bawipa nih, Tho law amah cu thuh tuah, zeicahtiah amah hi dakaw a si cu, tiah a ti. Cun Samuel nih a chiti rawnnak ki cu aa lak i amah cu a unau hna lakah cun a toih. Cun Bawipa Thlarau cu cu ni thawk in fakpi in David cungah a tlung. Cun Samuel cu a tho i Ramah ah a kal. Bawipa bia a si. A voihnihnak Baibal, Efesa a ngan panga a hme pariat in 14. Nanmah hrimhrim zong kha muihnak chungah khua nan rak sa, sihmanhsehlaw Bawipa mi nan si cang caah ceunak chungah nan um. Cucaah ceunak mi a simi bantukin nan um awk a si. Zeicah ti ahcun ṭhatnak a phunphun le dinnak a phunphun le biatak a phunphun a chuahtertu cu ceunak cu a si. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Santlai lomi thil, khuamui thil, mi nih an tuah tawnmi kha tuah ve hna hlah u. A thli in an tuahmi thil cu a chim hmanh chim ngam ding an si lo. Zeizong vialte kha ceunak ah chuahpi an si tikah an sining taktak te kha a lang lai. Fiang tein langhtermi cu ceunak ah cun an i cang. Cucaah aa hngilhmi i hlau tuah, thihnak in tho tuah, cun Khrih cu na cungah a ceu lai an ti kha a si taktak. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Johan a ngan pakua a hme pakhat in 41 tiang. Chuahka mitcaw a damter. Cun Jesuh cu biakinn khan a kal i lampi ah mitcaw cia in a chuakmi pakhat kha a hmuh. A zultu hna nih khan, Mitcaw in a chuahtertu hi aho sualnak dah a si? Amah sualnak maw a si, a nu le a pa sualnak dah? tiah an hal. Jesuh nih cun, A mitcawtnak hi amah sualnak ruangah siseh, a nu le a pa sualnak ruangah siseh a si lo. Pathian ṭhawnnak cu amah damnak thawng hin a langh nakhnga caah a mit a cawt hi a si. Chun a si chung cu a ka thlahtu rian kha kan ṭuan zungzal awk a si. Ahohmanh nih an ṭuan khawh lo caan, zan caan kha a ra lio. Vawleicung i ka um lio ah hin cun keimah hi vawlei ceunak cu ka si, tiah a leh hna. Cu bia a chim dih hnuah Jesuh nih cun vawlei ah khan a cil a chak i tlak tlawmpal a ser. Cu tlak cu mipa mit ah khan a nalh i, Va kal law, Siloam tidil ah na hmai vaa phiah, tiah a ti. Siloam sullam cu thlah ti a si. Cucaah mipa cu a va kal i a hmai cu a vaa phiah i khuahmu in a rak kir. A innpa hna le rawl a hal a rak hmu tawnmi hna nih khan, Hi pa hi a ṭhu i rawl a hal tawnmi kha a si lo maw? an ti. A cheu nih a si ko an ti. A cheu nih a si lo, amah he khan an i lo i a si an ti. Cucaah mipa hrimhrim nih cun, Ka si ko, tiah a ti. Annih nih, Zeitindah na mit kha na au khawh kun hna tiah an hal. Anih nih, Mipa pakhat a min Jesuh an timi nih tlak kha a ser i ka mit ah a ka nalh i, Siloam ah va kal law na hmai vaa phiah tiah a ka ti. Cucaah ka va kal i ka vun i phiah cangka khua ka hmu kho tiah a leh hna. Amah cu khuazei ah dah a si tiah an hal. Ka hngal lo tiah a leh hna. Damnak kong kha Farasi mi nih an dothlat. A mit a rak cawmi pa cu Farasi mi hna sinah khan an hei kalpi. Jesuh nih tlak a ser i mipa mit a damter hna cu Sabbath ni ah a si. Cucaah Farasi mi hna nih khan mipa cu, Zeitindah na mit hi khua an hmuh ṭhan tiah an hal. Anih nih cun a thawh hna i, Tlak tlawmte kha ka mit ah a ka nalh i ka hmai ka vaa phiah i atu hi khua ka hmu kho tiah a chimh hna. Farasi mi a cheu nih cun, Hi thil a tuahtu hi Pathian sinin a rami a si kho lai lo, zeicahtiah Sabbath ni phung kha a buar, an ti. Sihmanhsehlaw a cheu nih khan, Zeitindah misual a simi nih cun cu bantuk hmelchunhnak cu a tuah khawh lai, an ti ve. Cucaah cun an i cheu. Cucaah Farasi mi hna nih khan mipa cu an hal ṭhan i, Na mit aan damter va si kaw, Zeitindah amah cu na ruah an ti. Amah cu profet a si tiah ka ruah tiah a leh hna. Sihmanhsehlaw Judah upa pawl nih khan amah cu a mit a rak caw i atu cu khua a hmu kho ṭhan ti kha an zum duh lo. Cucaah mipa i a nu le a pa kha an auh hna i, Mah pa hi nan fapa a si maw? Mitcaw cia in a chuak nan ti. Zeitindah atu hi khua a hmuh khawh kun tiah an hal hna. A nu le a pa nih cun, Amah hi kan fa a si cu kan hngalh i Mitcaw cia in a rak chuah cu kan hngalh. Asinain atu hi zeitindah khua a hmuh khawh ṭhan ti cu kan hngal lo. Amah hi hal ko u, upa pei a si ve cang hi, amah te nih aan leh khawh ve ko hna lai tiah an leh hna. Cu bantukin a nu le a pa nih an chim cu zeicahdah a si ti ahcun Judah upa hna nih khan Jesuh cu Messiah a si tiah a titu paoh cu pumhnak inn khan kan chuah hna lai tiah hnatlaknak an rak tuah cang i cu hna cu an ṭih hna caah a si. Cucaah cun upa pei a si ve cang hi amah kha hal ko u tiah an ti hnanak cu a si. Mitcaw cia in a chuakmi pa cu an auh ṭhan i biatak ka chim lai tiah Pathian hmaika ah bia i kam. Hi pa hi misual a si ti kha kan hngalh an ti. Mipa nih cun, Misual a si le si lo cu ka hngal lo. Ka hngalhmi cu hi bel hi a si ko. Hlan ahcun ka mit a rak caw, atu cu khua ka hmu kho, tiah a leh hna. Annih nih, Zeitindah aan tuah, zeitindah na mit cu a auter, an ti. Kaan chimh cang ko hna hen cu, nan ngaih duh ṭung lo. Zeicahdah theih ṭhan cu nan duh? A zultu si dara nan duh ve tiah mipa nih cun a leh hna. An nihsawh i, Cu pa zultu cu nangmah pei na si cu. Kannih cu Moses zultu pei kan si. Pathian nih Moses sinah bia a chim ti cu kan hngalh. Sihmanhsehlaw kha pa kha cu a ratnak khuazei in a si ti hmanh kan hngal lo, an ti. Mipa nih cun khuaruahhar a va si dah! A ratnak khuazei in a si cu nan hngal lo. Sihmanhsehlaw ka mit cu a ka auter piak hen cu. Pathian nih misual cu an bia a ngai hna lo i amah a upatmi le a duhnak a tuahmi hna kha an bia a ngaihpiak hna ti cu kan hngalh. Vawlei hramthawknak in mitcaw cia in a chuakmi kha aho tal nih an mit an auter hna ti cu kan theih bal lo cu ta. Hi pa hi Pathian sinin a rat dah ti lo ahcun cu bantuk thil cu zeihmanh a tuah kho hnga maw tiah a leh hna. A nangmah sual in hrin i sual in cawmmi nih hin maw kanmah cu cawnpiak na hei kan timh tiah an ti i pumhnak inn khan an ṭhawl. Thlarau mitcaw. Jesuh nih an ṭhawl kha a theih. Amah cu a va hmu i, Mi Fapa cu na zum maw? tiah a ti. Mipa nih cun, Bawipa, amah cu ka zumh khawh nakhnga aho hi dah a si ka chim tuah, tiah a leh. Jesuh nih cun, Amah cu na hmuh cangmi kha a si ko i atu i nangmah aan chawn lengmangtu hi a si, tiah a ti. Bawipa, ka zumh, tiah mipa nih cun a ti i Jesuh hmaiah cun a khuk aa bilh. Jesuh nih cun, Hi vawleicung i ka run hi mitcaw mi nih khua an hmuh i khuahmumi cu mitcaw ah an i can nakhnga biathlehnak tuah awkah a si, tiah a ti. Farasi mi tlawmpal, cuka i amah sin i a um vemi hna nih khan cu bia a chim cu an theih i, Kannih zong hi nan mit a caw ve na kan ti duhnak cu a si mei, an ti. Jesuh nih cun, Nan mit cu rak caw sehlaw sualphawt nan si hnga lo. Sihmanhsehlaw nanmah nih, Khua kan hmu kho nan ti ruangah hin sualphawt nan sinak cu a tang peng ko, tiah a leh hna. Bawipa thawngṭha bia a si. Ni le nau hna, nihin Len zarlina kan phan caan, ulna can zarlina kan phan cang. Cucaah nihin Baibal kan relmi Samuel chung si zongah, Efesia chung si zongah, cu Thawngṭha bia chung si zongah, Thawngṭha bia hi a bi dah a ngan pakua a hme pakhat i 41 tiang kha Thawngṭha bia kha kan cawnpi i cucu kan zoh ti a bi dah Khrih cu vawlei ceunak si timi le Khrih cu damnak si timi tlangpi kha kan zoh lai. I Pathian cu a lengle kha a kan zoh lo, a chung le kan lungthil a kan zoh. Cucan in thawngṭha bia chung kan zoh ah cu Jesuh Khrih nih mizaw pa kha damter. Cucu a mi caw pa kha si. I mah kha kan zoh tiah mi caw pa damtermi kha Zeitin a damter? Vawlei tlak te kha lak i a mi kha a hnuhpia i va kal law Shilon ah khan na hmai kha va phiat. Mimi mianagu tin Shilon ma tuahpi law miana tuah ti lai ပြီးတော့ပြန်လာလိုက်အဲ့လိုခရစ်တော်သခင်ကမျက်ကန်းတယောက်ကိုအဲ့ဒါလိုနဲ့သူဟာကုသပေးလိုက်တယ်အဲ့တော့တကယ်သွားတဲ့ချိန်မှာမျက်နှာကိုရှီလောင်ဒီကမှာသွားပြီးတော့မျက်နှာတိတဲ့ချိန်မှာတကယ်လဲသူကမျက်စိဟာမြင်သွားတယ်အလင်းကိုရတယ်ဘောလေကျုံနာတီမီခအမှုချူချူဖရာရှိမီပေါ်နေခမခန်မွန်တီအန်ခရဟာဇေတင်ဒါရှိဒီခါဟိပါဟိတရောင်းဆမ်ဟောဘူးလားတချင်းလွန်တီချူချူမခကန်ဇောချွန်ဟင်နာအဘိဒဟိကလေန်ခရီနီအဇုတူပေါ်ခအထလာတီအဇုံ Ma mithi nan thoter lai, cun mizaw nan damter lai, cun a zengmi nan damter lai, Satan nan ṭhawl lai, mah vialte kha hrian nampi kha zultu hmasa ti apostle a pek hna. Cucun hi na mah kha bida kan zoh ahcun Catholic bupi kan zumnak le cawnpiaknak cu healing kan ti. Healing service. Healing kha kuta chin bamalu mizaw damternak kha si. I mizaw damternak hi Exodus a ngan hleng ah a hme 20 ah kha I am the Lord who heals you. Keimah cu na damtertu Bawipa ka si a ti bak ko. Hi cu bantukin zawnnak hi phunthum physical illness pumsa damlonak and psychology illness lungthin damlonak and spiritual illness thlarau damlonak. Hi mah damlonak pathum ah kha minung hi kan tawnmi ka si. Khrih nih mah kha a damter dih. Cu chungah cun physical illness kan timi pumsa damlonak ခန္ဓာကိုယ်မကျန်းမာခြင်းလည်းသုံးမျိုးသုံးစားရှိတယ်။အဲဒီခန္ဓာကိုယ်မကျန်းမာခြင်းလူတွေကဘာသုံးမျိုးသုံးစားထဲမှာအပြီးကြောင့်နောက်ပိုးမရောဂါကြောင့်ဘက်တီးရီးယားပိုးကြောင့်နောက်နတ်ဆိုးကြောင့် sin bacteria and devil sualnak ruangah rungrul zawtnak ruangah cun Satan ruangah si. Cucaah physical illness kan timi pumsa damlonak chungah khan Jesuh Khrih nih sualnak ruangah a zawtmi kha a damter. Lu a ngan panga hme 20 la khan ka kawi na sualnak ngaithiam a si cang a ti. အဲဒီတော့ဒီ paralyze ဖြစ်တဲ့ဒီလူတယောက်ကိုလူ၄ယောက်ကထမ်းလာပြီးမှခရစ်တော်သခင်ရှိလာတယ်ခရစ်တော်သခင်ကလူအုပ်ကြီးနဲ့နေတဲ့တွေ့ကြောင်မလို့ခရစ်တော်သခင်ရှိမရောက်နိုင်လို့သူခေါင်မိုးကိုဖောက်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ကရင်နဲ့အဲ့ရနဲ့တကွခရစ်တော်သခင်ရှိကိုသူတို့ချလိုက်တယ်ခရစ်တော်သခင်ကတွေ့တဲ့အချိန်မှာတင်းကိုငါပြစ်လွှတ်လိုက်တယ်လို့တခါတည်းနဲ့ထားတယ်ခုံတယ်အဲ့ဒါလိုနဲ့အပြစ်ကြောင့်သူဟာဒီလိုဒုက္ခိတဖြစ်တယ်ဆိုတာခရစ်တော်သခင်ကုသပေးလိုက်တယ်ချွချွနေနာဆွနာရောငါအဇော်မီ paralyze ပါခဒမ်တဲ့ချွန်ဘက်တီးရီးယားပိုကန်တီမီပူမဇောကကြောင့်ဒမ်လောနာတွန်မီခါနေဟင်လူအငန်ပလီအမေစုံထုံလေပကွာချုံငါဆိုင်မနူပီနုခအဇောနာအဝကလီဤခွန်ချုံငါခခရီနီသချမ်ပီယာဂီအဇောနာခအစစ်တီယာခအဒမ်ဤစပွဲလေးထိုးပေးနိုင်တယ်တဲ့အဲ့ဒီခရစ်တော်သခင်ကချွချွနေဟင်နာပူမဇောကကြောင့်ငှက်ဖျားဇောကကြောင့်ဖျားနာပြီးတော့အဖျားတက်နေတဲ့ဒီလူတယောက်ကိုသူကဆူတောင်းပေးလိုက်တယ်ဒါနဲ့သူကချက်ချင်းလဲစပွဲထိုးပြီးတော့သူကပျောက်ကွယ်သွားတယ်တဲ့ဒါဟာဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့လူတိုင်းကြုံတဲ့အရာဖြစ်ပါတယ်ဘုရားသခင်မတတ်နိုင်တဲ့တာမရှိဘူးကျွန် devil Satan Satan ကခရီးနဲ့ထွန်ပြဒေဒနာထွန်ပြလူအငန်လေထုံမဲလေခဒခကုမ်လေရစ်ဆုံအကဲငအကူလီအဒင်ခေါလိုမီခါခရီးနီအကူတချွာနီသချမ်ပြတဲ့ဒင်းတဲ့ကခေါဒါဟာဘာကြောင့်လဲနတ်ဆိုးကသူကိုဖန်ဆားပြီးမှနတ်ဆိုးကိုခရစ်တော်ခင်မောင်းထုတ်ပေးလိုက်တယ်ဆက်ရှိနေလုံးလုံးဒုက္ခရောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များကိုသူလွတ်တယ်။နောက်ခရစ်တော်သခင်ဟာဒီနတ်ဆိုးကိုဘယ်လိုပြန်ထုတ်တယ်လဲ။ တရားလှည့်လည်ဟောတဲ့အချိန်မှာဒီနတ်ဆိုးပူတော့ဒီတင်းချိုင်းဘေးနားမှာအမြဲတမ်းနေတော့ဒီလူတယောက်လူကိုတွေ့လိုက်တယ်သူကဟာဒေဝိရဲ့သားနာဇရက်ယေရှုငါတို့ကိုမောင်းထုတ်ဖို့ဖျက်ဆီးဖို့လာသလားလို့နတ်ဆိုးတွေကအော်တယ်ဒါပေမဲ့ခရစ်တော်သခင်ကိုသူတို့ကပြန်တောင်းတယ်ဒီလူကနဲ့ကျွန်တော်တို့မောင်းထုတ်လို့ရှိရင်တော့ဒီဝက်အိုကြီးထဲမှာဝင်ဖို့ရန်အမင်းပေးလိုက်ပါလို့ပြောလိုက်တယ်။ Okay ထွက်သွားချွတ်ကူ Hi minung chun chuak ko ti khan a chuak ti ah kha vok chung an lut i vok cu a tli i rili cungah a tla. A thi dih. Vok kha Baibal chungah cu thongṭha hle sin. Cucu vok khal pawl zong khuaruahhar i khua chung an va kal ti ah kha Jesuh Khrih nih Satan a ṭhawlnak kha cucu nihin ah kan hung. Cu ruangah Satan kha a chungah lut ah cu Khrih nih ṭhawl a herh. Nihin ah pumsa dam lonak phunthum chungah cun doctor pawl nih ဆရာဝန်တွေကမကုသပေးနိုင်တာကအဲ့ဒီအပြီးကြောင့်နတ်ဆိုးကြောင့်မကုသပေးနိုင်ဘူး virus ပိုးကတော့ကုသပေးလို့ရတယ်ဒါကြောင့်ခရစ်တော်ခင်ရှိသွားပါကန်တမ်လို့တဲ့နန်တမ်လို့တရားခရစ်ယေရှု၏အိုင်အိုင်နင်တမန်တော်နဲ့မေရန်ခရစ်တော်သခင်ဆေလွတ်ခံရသောပုဂ္ဂိုလ်မျက်ရှိသွားပြီးတော့ဆုတောင်းခံပါကုသခြင်းခံပါရှီလင်းခံပါအချိန်မရွေး ever ready လို့ခေါ်တဲ့အစဉ်သင်ရှိကြတယ်ဆိုကြနင်ကန်စုံနာကခရိဖာပေါ်လင်းခွေကမနန်ကလိုင်လောက်အရွင်ကျူအထဲလာအောက်လာရှိနေမတော်နဲ့ခရစ်တော်ပဲတင်လေခရစ်တော်ရှင်လေခရစ်တော်ကန်စုံနာကျူမခါစီကန်စုံနာကျူနေနာပထင်လောနန်စုံလာကျူရပထင်နေပထင်လောအဒံပထင်ကစုံမင်းဘျာကိုင်လောတင်မီနောဘျာပထလာပခတ်နာခါဘုရားတဆူပြီးမိဒီယာတရောကမြဘုရားမနဲ့ကုကွချင်းမပြုဆိုတဲ့ဒီအားလုံးကဒါဒီအားလုံးကဇုံကြည့်ချင်းနေဆိုင်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ကန်စောတဲ့ကန်ဒမ်လို့တီယာခရစ်စနာကလူပထင်စနာကလူငန်ဒမ်လိုက်ကန်ဒမ်လိုက်ဒီကချန်တဲ့ဇုံစီ Midang rian tlak um maw vawlei ah zeizong te sertu duhdawtnak a zohkhenhnak thluachuah rel in thangṭhat ning law cung chin mang bawi hi. Midang ca nung ti lo in Pathian rian lawng ṭuan in a rawk kho lo zungzal nunnak tuarnak ruangah ka ta a si amah ca lawng ka nung zungzal lai. Kei tlinnak ngei lo thurhnawmmi sual nih a ṭemṭawnmi fihnung hmanhseh Khrih thisen thiang ruangah thiantertu a ngeimi mi vanṭha. Midang ca nung ti loin Pathian rian lawng ṭuan in a rawk kho lo zungzal nunnak tuarnak ruangah ka ta a si amah ca lawng ka nung zungzal lai. A hlei in zaangfahnak hmutu Khrih thihnak thawhṭhannak thuk sia hngalchinnak ding ca lam hruaitu Pathian ca lawng ah ka nung lai. Midang ca nung ti loin Pathian rian lawng ṭuan in a rawk kho lo zungzal nunnak tuarnak ruangah ka ta a si amah ca lawng ka nung zungzal lai. An ka min in chim thiam si lo Pathian dawtnak zaangfahnak hi vawlei hmuh ning si lo tuarnak phen in zaangfahnak hmumi hna. Midang ca nung ti loin Pathian rian lawng ṭuan. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.